Tere! Vanale koerale uusi trikke ei õpeta. Nõnda kiputakse ennast välja vabandama laiskuse, mugavuse ja teadmatusega vooderdatud olukordadest. On ju piinlik tunnistada, et ei oska või ei viitsi. Paraku kuuleme seda väljendit Eestis nii pakendi sorteerimisest kui ka metsamajandamisest kõneledes. Jäljesaade püüab tõestada, et uued trikid teevad vana koera elu lihtsamaks ja paremaks. Eestis on aasta-aastalt üha vähem metsaomanike, kes lasevad oma metsal lihtsalt oma soodu kasvada. Võib ka nii, ega selles midagi halba ei ole. Aga kui hooldad oma metsa õigesti, teed sa teene nii endale kui loodusele. Olavi, kellega kohtume Viljandimaa metsas, ütleb ise, et on metsapoiss juba lapsest saati. Nüüd on 30 aastat mets mehe töö ja leib olnud ning täna peab Olaviga metsatalu. Hoole ja armastusega majandab ta hektaritel laiuvaid puistuid, sest ainult nõnda on võimalik järeltulevatele põlvedele pärandada tugev ja terve mets. Alustada tuleb täna ja lihtsalt vaadata, mis su metsas on, millised tööd vajavad tegemist, mida annab edasi lükata. Metsas ei ole õnneks niimoodi, et meil on, ütleme nagu põllumehel on võib-olla kaks nädalat kõige paremat külvi aega, et kõik pead selle aja sees ära tegema, ei pea. Et ei saa öelda niimoodi, et ma jäin siin metsas juba lootusetud, et tiljaks siin ei ole midagi teha. Alati on midagi teha. Lihtsalt kui õigel ajal ei tee, siis sinu tuleviku kasum on võib-olla siis pisut väiksem. Jah, iga töö ikka õigel ajal omal ajal, eks, et siis saab parema tulemuse. Milline mõju on aga hooldamisel metsale? Vaatame Olaviga noorendikus, mis on raiutud uuendusraiena 16 aastat tagasi. Esimest korda sai noore metsahoolduse töid tehtud ligi 10 aasta eest. Nüüd on metsas tehtud ka teine hooldusraie. Kus esimese hooldusraiega me eelkõige eesmärk on kujundada selle tulevase metsaala liigiline koosseis, ehk mis puud siin kasvama hakkavad tulevikus. Ja nüüd teise, seekordse raie suurem eesmärk on nii-öelda anda nendel olemasolevatele puudele lisa valgust, lisa toitaineid, sest neil on nüüd rohkem ala, kust seda kõik ammutada, sest konkurent on ära võetud. Ja mitte ainult ära võetud, vaid ka maha jäetud toitaineteks. Jaa, need jäävad siia maha. No siin on ka mitu põhjust. Üks on see, et neid ei tasu majanduslikus mõttes lihtsalt välja vedada ja eks nad siis jäävad siia ka mulla süsiniku või mulla huumustek. Ja teine eesmärk on siin ka nende kuuskedele valguse juurde andmine, sest see on siin looduslikult tekinud, kõik siia ei ole kultiveeritud. Neid ei ole istutatud, neid ei ole külvatud, need on nii nagu loodus on ise annud, nii on ta siia tullud. Jaata, need puud on kui vanad meil? 20 aastat siis vanad. 20 aastat kased ja millal siit vineeri saab? No ma arvan, et 40 aasta pärast. Ehk 60 aasta vanuses kaasikus on kindlasti. Umbes 5 minuti autosõidu kaugusel asub metsatukk, kus saame näha, mis juhtub puistuga tulevikus pärast kahte hooldusraiet. Ja see on see, mida me taotleme, et sellised ilusad, sirged, väheste okstega kased, väga heas kasvus. Jaa. Vaadake, kui kõrgeks nad on läinud, sest neil on olnud toitaidete ja valguse jaoks väga head tingimused. Jaa. Ehk siis see sama raie, mida me hetk tagasi nägime, tehti siin ära 10 aastat tagasi ja see on nüüd need puud, kui nad on saanud oma valguse kätte ja toitained siis juurde. Ja. Imeline. Ja. Ja kui me vaatame 15 meetrit sinnapoole, siis seal me näeme 60. Mis hetkel sul sa ära otsustad? Kas siit tuleb lehtpuumets või tuleb okaspuumets? No, reeglina ikkagi esimese 10 aasta jooksul. Mm-hmm. Et peab selda ka jälgima, millised on looduslikud tingimused. Mm-hmm. See tähendab seda, et kas selle raiutav ala kõrval olevas puistust on seemne potentsiaali, millise see seeme võib siia tulla ja mõnikord tuleb lihtsalt lasta see paar-kolm aastat ise lihtsalt jälgida ja aegalt on olemas ka, kutsutakse seda eeluuenduseks, ehk see tähendab, et selles eelmises metsapõlves on juba mingisugused puud alles, mis siis raie käigus jätakse alles need väiksed puud ja nendest on ka lootust siis, et kunagi mõni kasvab lihtsalt suureks. No siin ma näen ka siukest natukene nagu täitsa pehkinud kase tüve. Kas see on nüüd põhimõtteliselt need samad noored kased, mis seal
Eelmisel langil olid äsja maha võetud? Jaa, need on eelmise raiest siia maani ja suudavad veel säilida. Jaa, no ikka jalaga juba vajutab katki, aga... aga suur osa neist on ikkagi juba kadunud. Aga seened on peal ja... Jaa, no. Elurikkus on ju seened, siin on Iiglama palju igasugust mikroelu, nii et ja, mida, keda toimetus. Me ei tunne. Mitmekesisuste liigirikkust on Olavi enda puistutes säilitanud ka sellega, et on osad metsatükid jätnud suisa metsikuks. Miks see sedasi on, et mõned lõigud sellest metsast on ilusasti hooldatud ja teised siis ongi jäetud, nagu nad enne olid? Jaa, no siin on see, et enne oli küsimus sellest, et kas meie suhtumine ja metsamajandamise viisid on ka muutunud. See on üks nendest, et me jätame juba palju aastaid, kus juures meie talus jätame kasvama sellised üksikuid gruppe, mis on siis ka elustiku rikkuse tõttu. Seal on väga meeldib lindudel pesitseda. Siin kohe siit selja taga sul on näha tihedam kuuse grupp, kus väga palju armastavad värvulised enda pesa teha. Ja siin pool, kus on sellised värskelt tehtud, siin need pesitsuspaiku ei ole nii palju. Sest ega metsik mets on ka väga ilus. Et kui keegi ütleb, et see mets on ilus või teine, siis samamoodi, et see on ju vaataja silmades. Et mõni hooldamata mets on väga ilus vaadata. Nii nagu Olavil on jäetud alles säilikpuude gruppe, on ka teistel metsaomanikel võimalus seda teha, saades samas ka hooldusraieks mõeldud toetust. Erametsakeskus pakub hooldusraie meetme juures võimalust jätta metsikult kasvama tervelt 20% metsapinda ühe hektari kohta. Kui läheb näiteks 5 aastat või 10 aastat edasi, siis tegelikult need säilikpuude grupp, mis siin on kenasti jäetud, seal on sang, leppa, kask on seal taga, ja natukene on kuuske, üks männikene. See kõik on väga kena ja tore, mis siia praegu on jäetud. Ka see, et siit lageraie käigus ei ole alt eemaldatud neid väikseid kuusekesi ja kogu seda madalamat lehtpuud. See sellepärast on see kena, et see tagab mitmekesisuse. Seal on nii loomal, linnul kui kõigil kena ja hea olla. Ja tegelikult erametsakeskus on juba üle 10 aasta selliseid mitmekesiseid kohti võimaldanud jätta metsaomanikel ja nad väga hea meelega jätavad, sest nad ise saavad ka aru, et see on loodusele väga vajalik ja mõistlik. Siukse grupi jätmisel on tegelikult erametsaomanikel ka vahel mingi muu põhjus. On näiteks see, et ta teab, et see looduslik mitmekesisus ja kõik seal on toredasti hoitud, kui see grupp on koos, aga sellised gruppe on võimalik valida ühe eralduse peal näiteks mitmesse kohta, et sa saad valida näiteks sellistesse kohtadesse, kus pinnas on hästi pehme ja sul ei ole mõtet seda traktoriga seal puruks sõitma hakata või kuidagi seda raietegevusega allikate ümbrus, et kõik sellised väiksed ojad, mis on mõtekas jätta puutumata. Millised kohad hooldamata jätta, otsustab iga metsaomanik ise. Küll aga saab alati infot ja nõu küsida erametsakeskusest või metsaühistutest. Meie metsaühist on ühinenud metsaomanikud, meil on selle jaoks enda spetsialistid olemas, kes annavad metsanduslikku nõu ja arutatakse koos metsaomanikega kõik asjad läbi, räägitakse samamoodi ühe või teise variandi eelised ja puudused, aga lõpliku otsuse teeb loomulikult metsaomanik ise sellepärast, et ta on selleks ju nii tark. Kuidas see toetuste pakett üldse sellise noore metsa hooldamisele välja näeb? Mida erametsakeskuse käest saab? Noore metsa hooldus on kuni 30-aastasesse puistusse ja seal tuleb teha siis ära valgustusraied ja samamoodi pöörame tähelepanu siis sellistele ilusatele asukohtadele, kus on jäetud siis säilipuude gruppid. Toetuse määrad on sellel aastal tõusnud ja juriidiline isik saab 165 eurot hektari eest ja füüsiline isik ja FIE saavad siis 215 eurot hektari kohta toetust. Mitu hektarit Eesti metsadest üldse hooldamata on? Ega see on väga keeruline küsimus selles mõttes, et hooldusraiet kindlasti on võimalik teha, ma julgeks öelda, 2 korda kuni 3 korda rohkem ja oleks vajadus ka. Sest väga pikka aega ikkagi erametsaomanikud ei teinud selliseid metsakasvatuslike tegevusi, mis röövisid need liiga palju raha.
Ehk siis need jäeti tegemata ja loodeti, et loodus saab ise hakkama. Ja loodus muidugi saab hakkama, aga see metsaväärtus, mis hiljem kujuneb, on kõvasti väiksem, kui ta muidugi hooldades oleks. Siin on üks olulisemaid tegurid on loomulikult majanduslik loogika. Mida rohkem sa vaeva ise näed, seda parema tulemuse rahalises mõttes sa saad ka hiljem. Terve ühiskond kokku ju võidab ka. See, et me saame sellest ju terve riigina, terve rahvana rikkamaks ikkagi, kui nii-öelda majanduslikult võtta. Ja kui vaadata seda, et me kasutame erinevaid majandamisviise, siis ka mitmekesisemaks. Vana tõde, et klaas on materjalina lõpmata arv kordi taas kasutatav. Ja ausalt öeldes ega tema eraldi sorteerimine just eriline raketiteadus ei ole. Võib-olla inspireerib tänane klaaspakendi sorteerimise lugu just sind ka seda tegema. Kui kaua see olnud on see konteiner? Millal te tühjendasite seda viimati? Seda ma tühjendasin eelmine nädal. Eelmine nädal? Ehk siis nädal, aga on inimesed, no ma ütleks, et joonus ära väga palju viina. Väga palju viina. Kuu lõpp ka mõju. Kuu lõpp ka. Kuu lõpp ja palju viina. Pakendite eraldi sorteerimine ei tule enam kellelegi üllatusena. Küll aga täiustuvad kogu aeg viisid sorteerida üksteisest eraldi ka erinevaid pakendeid. Näiteks on hulk Tallinna ja Tartu korteri ühistuid liitunud tasuta võimalusega lisada oma prügikonteinerite kollektsiooni eraldi klaasikonteinerid. No selle tegime ära, nüüd ma saan aru, et siin majade vahel on mingi teine veel. Jaa, siis. No, järgmine on jah. Lähme sinna. Ma sõita ei tohi sellega ise, jah? Ei, kahjuks mitte. Jama. Siia ikka annab ronid. Ikka annab, jah. Päevas kuskil 200 korda. Sorteerimine on ju väga mõistlik asi. Siis, kui alles algasid need sorteerimised segaolme ja paperi, siis ma tegin oma suure maja peal, kus ma ühistu esinaine olen, siis seal me tegime lihtsalt tripikodade kaupa, inimestele rääkisime, miks on vaja sorteerida ja mille poolest on siis ühistule see kasulik. Ja ma sain oma selle niinimetatud tahtmise inimesed hakkasid sorteerima. Alguses lihtsalt segaolmed, eraldi paber, pärast tuli segapakend, siis tuli klaaspakend ja siis tuli veel biolagunavad jäätmed eraldi. Pakendiringlus on tasuta teenust pakkunud juba rohkem kui aasta. Eesti on võtnud eesmärgiks aastaks 2030 taas kasutada olmejäätmetest lausa 60% ning klaaspakend on pakenditest kõige raskem. Klaasi väljasorteerimine vähendab seeläbi olmejäätmete kaalu ning suurendab eraldi korjatud pakendite kaalu. Klaas on ka kõige vähem jäätmeid tekitav pakendimaterjal ja teda on võrdlemisi lihtne taaskasutusse võtta. Hetkel leiab klaaspakendi konteinereid 450 Tallinna ning umbes 150 Tartu korteriühistu hoovilt. See sõltub ikkagi korteriühistu juhatusest, juhatuse esimehe tegevusest, kuidas ta inimestega suhtleb ja mille jaoks seda vaja on. Mina ütlen inimesena ja ühistu esimesena, et see sorteerimine aitab prügi hinna langusele. Sellepärast, et kui te topite kõik segaolme jäätmetesse, siis prügi vetu ongi kallim. Aga meie inimesed said selle aru, said aru ja siis nad võtsid lihtsalt selle omaks. Inimestega peab suhtlema ja siis hakkab asi toimuma kindlasti. Mitu konteinerite siis ühe ringi peal jõuate tühjaks teha? Tavaliselt seda ringi, klaadiringi on ainult 70. Üldjul ongi juba keskelt läbi 72. Seda palju ei ole veel, aga arvatavasti tulevikus tuleb juurde. Ma arvan, et kui inimesed teadustavad, et see on nagu tegelikult tasuta nagu vedu, et arvan, et inimesed hakkavad rohkem nagu klaasi nagu nii-öelda sorteerima.
Ma kuulsin just sellist asja, et kui kütusehinnad läksid kallimaks, siis inimesed ei läinud enam autodega tööle, autod jäid seisma ja see teeb näiteks sellise masina liigutamise siin korteriühistute vahel ja majade vahel ja autode vahel väga-väga keeruliseks. Nii et nipp number üks, palun pargi oma autos edasi, et teenusauto, teenistusauto saaks igale poole ligi. Tegelikult on soovitusi, mis klaasikonteinerite tühjendamise kõigile asjaosalistele lihtsaks ja efektiivseks teeb, mõistagi rohkem. Siin on näiteks pakend. See on pakend. No väga tore, et ta on pandud vähemalt pakendikonteinerisse, mitte siis mujal, aga siin ei olegi eraldi pakendikonteinerit. See kajut siin ei ole eraldi, jah, see peab nii. Püsti. Ehk siis siin korteriühistus ei ole lihtsalt eraldi pakendikonteinerit ja inimesed tegelikult no, on teinud head. Jah. Aga me peame selle ikkagi nüüd olmesse panema. Jah, täpselt. Siis on paper ja paper. See läheb paper. Papp. No, jah. Aga mis te nüüd teete, kui ta kilekottidega on? Siin on ilusti purgid. Jah, aga kilekotti tuleb ära võtta. Kilekotti tuleb ära võtta. Ehk siis pane palun klaasikonteinerisse klaas ilma kilekottita ja pakendit ainult. Siin on ikkagi pandud veel mingi muu klaas. No on lehklaasi ka pandud, aga tegelikult tohi. Aga no. Kus me ta panema peaks siis siin? Tegelikult see on mingi ehitusjääk ju, ainult. Jah. See peaks jäätme jaama tegelikult minema, lehklaasina. Mis on need klaasist asjad, mis ei käi klaaspakendi kogumise konteinerisse? Kindlasti klaaspakendi hulka ei tohi panna peeglit. Panna klaaspakendi hulka? Seal on näha üks peegel välja võetud. Ime kombal on peegel terveks jäänud. Wow. Siis ohtlikud jäätmed, värvid, sellised asjad. Siis väga tugevasti määrdunud purgid ja sellised asjad. Klaasnõud tegelikult kõige mõistlikum on viia jäätmejaama. Kuna seal olid osad terved, siis täpsustaksin, et ka taaskasutus- ja uuskasutuskeskused on päris hea variant. Täpselt nii. Täpselt nii. Aga muidu nad lähevad jäätmejaama, jah? Et klaasist nõud, katki läinud klaasid ei lähe klaaspakendi konteinerisse. Pigem mitte samamoodi keraamika. Ja. Portselan ei lähe sinna. No mis kõige põnevamad asjad on, mis te olete leidnud konteinerite seest? Mina leidsin, kodutu leidsin ühe korra suurest papi sellest konteinerist, magas sees oma kilekottidega. Ikka nagu tässu. Ehmatasid ära ka või? Ikka ehmatasin. Wow, selle kõrval jah, mingi valesti sorteeritud pakend tundub üsna nagu... Jah, et selles suus, kui sa pole harjunud neid asju nägema, et siis osad inimesed kindlasti võivad ikka väga ära ehmuda. Sellest võiks mingi raha saada nagu tegelt. Vähemalt viieka. Nii on ma. Maad ja kahlid. Obuse pildiga. Ma mäletan lapsepõlest need samu asju. No siin on nüüd küll ka väga apusti läinud see värk. Ja veits peod sees, siis on olmed, pakendid. Kõik on segamini. Ja mis see nüüd tegelikult tähendab siis? Sul on lausa tahvel käes, mis sa sellega teed? Ja, sellest sisusten pildi. Nii. Ja läheb tühja sõiduna kirja ja ilmselgelt tuleb see tühjendada siis olme. Olmesse. Ja tegelikult korteriühistu maksab selle lihtsalt kinni, et keegi ühistuliige on lihtsalt valanud siia oma kartulikoored, õunad ja noh, igasugust muud soidi. Täpselt. Sellised olukorrad on siiski pigem erandid kui reeglid, kuid rikutud konteineri tühjenduse maksab korteriühistu kinni ning kogutud klaas lõpetab seetõttu oma tsükli põletusjaamas. Lisaks tekitab rikutud klaasikonteineri sisu tühjendamine olmeprügi autosse segadust heatahtlikes sorteerijates, kes näevad, et kogu nende töö luhta läheb. Kas on selline kogemus üles olemas, et kui suurem osa majast sorteerib, ja paneb eraldi, siis lõpuks need, kes on ikkagi parajad lohed, nagu me täna mitu korda nägime, ikkagi nad kutsutakse korrale. Ega ei saa ju seista prügikasti kõrval. See on nõme. Me oleme inimesi selleks ütleme, informeerinud, et ärge tehke seda, aga alati on üks mustpõrsas ikkagi olemas, midagi teha ei ole. Peame nendega parem rääkima. Just, ja harima. Harima, jah, et nad saaks aru, sellepärast, et tänu sellele klaaspakendi konteinerile jääb rohkem ruumi seda olme prügi konteineris. Mis selle juures võin öelda, et meie 144 korteriga majas
on väga tubli majahoidja. Sellest oleneb väga palju, kas majahoidja hoiab silma peal konteinerite olemasolul ja kuidas seal sisu on. Sellepärast, et on ka juhuseid, et näiteks paperkonteinerisse on topitud televiisoröösel. No siis kaku sealt välja, meie majahoidja teeb seda tööd ja ma olen talle väga tänulik. Nii, nüüd me oleme selle klaasireisiga jõudnud siis ümberlaadimisjaama. Ja. Mis siin juhtub? Nüüd läheme kaalu peale, kaalume ära. Aha. See klaaspakend, mis Eesti keskkonnateenused koguvad pakendikonteineritest, jõuab Aardapalu. Mitme päeva klaas see siin on? Tegelikult see on poole kuu klaas. Siit laeme masinale ja masin viib klaaspakendi meie klaasi pealinna. Järvakantis. Yeah. Pärast klaaspakendi konteinerite paigaldamist on materjali hulk väga palju suurenenud. On ikkagi kasvanud ja juba, jah. Aga arenguruumi veel on. Arenguruum on. No natuke kiita ja natuke porgandit ja präänikud ja siis järsku saab veel rohkem. Kui suur osa sellest klaaspakendist on nii hästi sorteeritud, et ta läheb otse ümbertöötlemisele ja kui suur osa nüüd, ma ei tea, sina oskad seda hunnikut silma järgi hinnata, peab nüüd siis nagu lisapingutust nõudma? Tegelikult 90% siit sellest hunnikust on täitsa taaskasutatav. Ja 10% on kadu. Ja lisaks muud jäätmed, mis siin on. Pakendi ringluse tasuta konteinerid on ju tegelikult kõikidele korteriühistutele kätte saadavad. Kuidas sa julgustaksid neid korteriühistu esimehi, kes täna ei ole seda sammu võtnud ja seda konteinerit endale tellinud? Kui me tahame hoida kokku segaolme prügi veole, siis on mõistlik võtta see klaaskonteiner, mis on tasuta. Ja sellega te hoiate, te saate nüüd siis seda segaolme prügi vedu teha harvemaks. Rahaliselt võidame kindlasti. Ja prügikastid ei haise ka nii palju, kõik on kuidagi liigiti pandud ja õigesti sorteeritud. Ja. Esteetiline pool on ka. Nagu te nägite maja juures, on asi viisakas. No, teil oli väga korras kõik. Ei saa öelda teiste Annelinna kõikide prügikastide kohta. Jälle sõltub, kes teeb tööd. Oma harjumuste muutmine on raske, aga tänuväärne tegevus. Klaasi välja sorteerimine muu pakendiprügi hulgast ja profidega nõupidamine enne metsamajandamisega alustamist on jõukohane igale ühele. Kas teeme ära? Kohtumiseni järgmisel neljapäeval.